بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаьхьарчу хьехамехь вай элира, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Хьалиматса шайн аренашка иза жима онда валлалц дӀавигар дийцира вай. Оцу замангахь церан Ӏадат ду элира вай, Ӏадат хилла церан, шахьаршкахь Ӏаш хилла болуш болчара, шайн дуьненаш делла хилла долуш долу кегий бераш, дӀо аренгахь Ӏаш хилла болуш болча, эцу нахе дӀа а дуьгуьйтий, царна мах а лой, и бераш дӀа а дуьгуьйтий, цаьрга уьш декхачул довллалца шина шар чохь, цаьргахь кхиадойтуш хилла цара. Кхиадайтарийн бахьанаш ду. Оцу замангахь яккхий шахьаршкахь, тӀаккха цхьацца эпидемиш юьйлуш, цхьацца дагарш, цхьацца цамгарш, кожаный цамгарш, дуккха цамгарш хилла вай ма хаьара. ТӀаккха яккхий цамгарш хилла. Цундела цамгарш юкъара уьш дӀабахархьама а хилла, юха мотт, говзалла шахьаршкахь гӀийла хилла, хӀунда аьлча тӀеоьхуш нах, кхечу къаьмнашкахь болуш болу нах, царна жимма мотт талхабо даимана яккхий шахьаршкахь. ХӀинца вай, вайца дуьстича ярташкахь мотт а, цӀена мотт а алсам бу, хьо шахьаршкахь вахча, цигахь оьрсийн мотт бийцар мелла алсам ду. Цо тӀаккха мотт гӀелбо цо. Цундела и шайн доьзалхо могуш а кхиийта, цуьнга цамгарш йоцуш хаза и могуш онда а кхиийта, меттан говзалла, шайн Ӏаьрбойн гӀиллакх, гӀуллакх. ТӀаккха Ӏаьрбой шайн хӀума, шайн хӀуманна тӀе хьалакхиийтархьама, и бер иштта йистах а доккхий, цуьнан мах а лой, даьхни а лой, дуьгуьйтуш хилла, иштта и шайца буьгуш, оцунах шайна сом доккхуш цхьа нах хилла. Шен цхьа доьзалхо вина хилла йолуш зудчо йоьда а йоьдий, шена кхин цхьа доьзалхо тӀе оьцуш хилла, ткъа и шен вовшах ветташ хилла цо. ТӀаккха дӀадига хилла долуш долу оцу берах цара жоп дала дезаш хилла, Ӏала вахьа, доьзалхо боху вай ца дӀавигаш верг. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муха вигна вай дийцира, Хьалимата, уьш дуьххьара баьхкинчу хенахь, и бода боху цхьаммо хьа ца эцарий. Цул тӀаьхьа шен кхин цхьа а ца хиллачу, цхьа а доьзалхо воцуш ша дӀайоьдуш даьлча, хьаэца веза ша аьлла, иза яхана иштта цо Делан Элча хьаэцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бода бохуш хьаоьцуш ца хилла цара, хӀунда аьлча луш йолу-м, тӀаккха бо хилча ван, да ца хилча ван, баш хӀума хир яц бохуш, оцу хӀуманна тӀе доьхна. Церан бац цхьана а баьхкина, гӀо, аренашкара къелабала бохкуш нах бу уьш хьабаьхкина, шайн жима сомар дацара те аьлла. ТӀаккха сом дезаш леларна, иштта хилар ду-кх иза. Делан Элча хир вуй хиъехьара, цара цхьаммо витар ма вацара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь иза Хьалиматан АллахӀ Дала бина дика боху бу иза. АллахӀ Дала царна бина дика боху бу иза. Иштта уьш болчуьнга и дӀавигчу хенахь царна хилла долуш долу даккхий беркаташ иза дийцира вай. Тахана вай дуьйцу тамашийна долуш, ойла йича боккха болх болуш, иза Делан Элчанна тӀехь лелла цхьа тамашийна инзаре боккха болх буьйцу вай. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъабата бар, цуьнан дог схьадаккхар, и дог чуьра хӀуъ елахь, вайна ца хаьа иза, хӀуъ елахь цхьа хӀума дӀаяьккхар. Делан Элчано ала аьлла, вайна цига дуьйцур ду, цара дӀаяьккхина хилла йолуш йолу цхьа хӀума дӀаяьккхира, хӀун ю-м ца хиира шена аьлла. Цундела тахана ойла йича боккха болх бу иза. Делахь а, хӀара догӀмаш кхолла а кхоьллина, хӀара синош кхолла а кхоьллина, хӀара чалхаш дӀалелош хилла волуш волчу АллахӀана цхьа а хӀума хала дац. Цунах вай билггал теша дезаш ду. Имам Муслима дийцина хилла долуш долу хьадисангахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху: «أتاه جبريل», ша волчу Жабраил малик схьадеара, жима волчу хенахь. «وهو يلعب مع الغلمان», берашца ловзуш вара ша боху оцу хенахь, и Жабраил малик дуй ма хиъна дац, бер ма ду, и 2-3 шо долуш, 4 шо долуш. Иштта Жабраил малик деара боху: «فأخذه فصرعه فشق عن قلبه». Цо охьа а виллина, шен накъабата йира хьуна, «فاستخرج القلب», дог схьадаьккхира хьуна, «فاستخرج منه علقة», эцу дега чуьра хӀуъ елахь цхьа кӀеззиг жижиг кусок, цхьа хӀума иза хьаяьккхира цо боху. Жабраил малико элира: «هذا حظ الشيطان منك». ШайтӀа хьан даг чу оьхуш хила йолуш йолу меттиг ю хӀара, аьлла, и элира цо, и цунах дӀакхоьссира боху иза. «ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم», замзам хи чу а доьттина, тӀаккха дешах долуш долу цхьана теша чохь шен дог цӀандира хьуна цо, цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен дог тӀе а дига, шен да тӀе а дина, цо юкъара цхьа хӀума ма яьккхиний цо, Юханехьа шен метте дӀа а нисдина, юха шен наханчо а дина, шен наха а юха дӀанисбира хьуна цо боху. Иштта и боху шена тӀехь беш болуш, хӀокхунна царна хилла болуш болу кегий бераш царна ловш а дехьа ваьллачохь хилла ду и хӀума. И важа бераш девдда Хьалимат йолчу хьадаьхкина. Хьалимат йолчу хьадаьхкинчу хенахь, цара аьлла, вай и Къурайши ваша волу вай ваша охьа а веллина, вуьйш цхьа нах бу цуьнан гонахь хьийзаш аьлла. Цхьана хьадисангахь шиъ малик деара аьлла а дийцина, цхьана малико вукху маликага элира, хӀара ву иза аьлла. Вукхо элира, хӀара ву иза аьлла. ТӀаккха цаьршимма охьавиллира иза аьлла дийцина. Цхьана хьадисангахь цхьа Жабраил деанера аьлла, иштта хӀокху хьадисангахь иштта а деана. ТӀаккха хӀорш сихонца царна бевдда дӀа тӀебахара, тӀебаханчу хенахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бос баьхна, лаьттахь лаьтташ вара боху. Лаьттахь лаьтташ вара иза. Тамажийна боху ма бу цунна хилларг. Тахана вай ойла йича, дог наха бата а бина, чуьра дог хьа а эцна, дог дата а дина, цу чуьра цхьа хӀума дӀа а кхоьссина, юха цхьана хи царна дила а диллина, юхане тӀе а гулдина, юха шен метте дӀа а диллина, хӀумма а ца хилла санна, нах юхане дӀанисбар тамашийна боху иза. И Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта наха бата бар, и цуьнан чуьра, даг чуьра цхьа хӀума дӀаяккхар, цуьнан хьикмат хӀун ду те аьлча, цхьа Ӏаьржа кӀеззиг йолуш цхьа жижиг кусок яра иза, шайтӀа шена чу да, шайтӀан бен балуш, шайтӀа чу далуш хӀума яра иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала Ӏаламан элча вина ваийта кечвеш волу дела, АллахӀ Дала цуьнан даг чу эккха, шайтӀан меттиг ца хилийта, АллахӀ Дала дӀаяккхийтина яра иза боху. Хьикмат и дара хьуна боху. Цундела Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна, цкъа эцу замангахь къаркъанаш къарделла долчу хенахь, эцу замангахь эггара разврат йолчу хенахь, массо а хӀума долчу хенахь, цхьа а дин хӀума ма яц, хӀума ма дац. Я хӀара пайхамар веана, масийтта бӀе шо даьлла, и дин лелош болу нах хаза нехан санна галбевлла, уггар бодане, хӀара дуьне бодане дахана зама ю иза. Оцу замангахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьарам долуш долчу хӀуманах ца кхетта иза. Цхьа а ледарло ца яьлла цунна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала жима волуш дуьйна дог цӀандина, къадарх Ӏалашвеш хьавалийна дела иза. ХӀунда Ӏалашвина иза? Пайхамарш къадарх хӀунда Ӏалашбеш бу аьлча, дера бу, кхана Ӏуьйранна Дела цхьаъ ве аьлча, и Дела цхьаъ ца веш хила бош болча, ширк деш хила бош болча, мушрикинаш, хӀай, хьо вац хӀара, догӀучу жан Ӏибадат деш хила хьо ма вара, я хьо ма вара догӀу маларх кхеташ. Ва хьо ма вара хьан луъург лелош бохуша, цара Ӏиттарш йийр йолу дела, бакъо кхайкха ваийташ хила вош вола элча Дала къадарх Ӏалашвина. Амма вай Дала къадарх ца Ӏалашдина, элчанаш бу къадарх Ӏалашбеш. Пайхамараш бу, элчанаш бу. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а хӀума дан дагадеана дац шена, цхьа ши меттиг йоцург аьлла, цхьа хӀума дагадина цо. Ша уьстагӀий дажош, шайн Макка, окху Макка а йолуш, иштта догӀу дехьа бовлий, шайн бӀаьрго ма лоццу, иштта гуш Макка а йолуш, цига чуьра аьзнаш кхаьчча, шайн уьстагӀий дажош, шайн лелаш хилла уьш гонахьа волу. ТӀаккха буьйса хуьлучу хенахьа, арахь буьйса йоккхуш хилла цара, Макка чу а ца дуьгуш, и жа шайн Ӏуьйранна кийча, шайн кхидӀа баха. Иштта шен жа дажош буьйсанна садаӀуш вара ша, шен жа царний вара ша, Макки чохь дӀадоьдуш, цхьа ловзар дара баха, цхьа синкъерам бара, дӀабоьду дара, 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 дара. ТӀаккха шен царний кхин, шен жа царний кхиниг вара, цуьнга элира баха ша: «ХӀо шен уьстагӀашка ахь ладоьгӀчи, хӀокхара ахь ха дичи, ша кегийна, ша жима стаг ма вара, ша кегий болчу наха санна самукъа а доккхура ша, уьш хӀун деш бу хьожура ша, цига воьду ша», аьлла, вукхо хьажа, гӀагӀой вола, ша хьан уьстагӀий лардийр ду элира, ша дӀавахара, ша эцу Макки, эцу берте кхачара, и меттехь наб кхийтира шена баха. Дала наб кхетийта сан. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, Ӏуьйранна хьакхетта хила йолуш маьлха йовхонан, маьлха зӀаьнарш бен самма ца ваьккхира, оццул чӀогӀа наб кхеттира шена». И цӀа боххалла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и эциг вахийтина, иза Дала наб кхетийтина сан. ШозлагӀа иштта ваха гӀоьртина иза, шозлагӀа наб кхетта цунна, и ши меттиг ю, ша цхьаьна ваха гӀоьртина бу иза жима волчу хенахь ду. ТӀаккха Дала иштта къадарх Ӏалашвина ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цуьнан накха баточу хенахь мел хан хилла те цуьнан аьлчи, иштта масийтта шо, кхо шо аьлларг ву, 4 шу аьлларг делахь а, гӀолехь дерг 4 шу аьлла, иза и хан хьаэцар гӀолехь ду, хӀунда аьлча шена Хьалимат тӀекхаьчча хенахь шена хилларг цо дийцина хилча, тӀаккха кхоалгӀа шеренга ваьлла хила веза иза. ТӀаккха кхидӀа хӀун ду аьлча, и бохк масийттаза хилла цунна. Амма билггал къеггина цунна и массаза хилла аьлча, иза шозза хилар билггал сецна. И бохк а Дала цунна и дог иштта малик а даийтина, иштта цунна дог цӀандар билггал достоверно вайна хьакхаьчнарг шозза хилла ду. ХӀинца хӀара хилла долуш долу хӀо, 4-5 шо долчу хенахь хӀара хилла долуш долу хӀара случай ю. Цул тӀаьхьа вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза до стигалшка хьалавуьгучу хенахь цигахь хилларг ду. Эцца шина меттигехь иштта дог цӀандина цунна. ТӀаккха важа билггал къеггина букъ боцуш хилла долуш долуш вай ца дуьйцу, шолгӀа цуьнан дог иштта цӀандара, и маца хилла хьуна аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Маккахь вара, ша шен хӀусаме чохь хиъна Ӏаш волуш, цӀеххьана шен тхов хьабелбелира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу чуьра Жабраил малик охьадоьссира шен хӀусаме. ТӀаккха цо шен накъа эццахь ша вижина Ӏаш волуш, шен накъа бата а бина, иштта хьалха санна цхьана ялсамани чуьра еана хилла йолчу цхьана пхьегӀан чохь замзам хи чу а доьттина, цу чохь шен и дог юха цӀандина, и дог ийманах дуза а дуьзна, юханехьа шен метте чу а биллина, и накъа юханехьа дӀанисбира шен боху. Цул тӀаьхьа Жабраил малика ша а Байтул-Макъдасе цӀа дӀа а вигна, юха цигара дӀа а стигалшка, ламазан тӀедоккхуш йолу случай, эцциге хьалавигира ша боху. Иза тахана ойла йича, эццахь цо бина хилла болуш болу бохк а, некъ а инзаре боккха некъ бу иза. ТӀаккха вайн ма хаъара, адам тӀех чекхдаьлча, адам леш ду, масалан. ТӀаккха адам стигалш хьаладахча, леш ду адам. АллахӀ Дала и сих эццигера Иерусалиме дӀаваха, цуьнга цхьа ницкъ хилийта. Юха стигалшка хьалаваха ма веза иза, йоккха давление ма ю стигалахь, масалан, стигала лелаш болу космонавташ егги, аппараташ тӀе юха эццахь дӀаловчу кхин, цхьа временно, цхьа минот ша бен ара болуш ма бац, чӀаппина дӀавоккхуш ма вай цо. ТӀаккха АллахӀ Дала и кхин хьала ма виги, ворхӀалгӀа стигалшка хьала ма виги, иза боккха бохам ма бай. Цундела вайна и Делан къайленаш ца хаьа, амма АллахӀ Дала юьххьехь къадар хьалашвина иза, шозлагӀа далахь и некъ бу АллахӀ Дала кечвеш, шозлагӀа иштта накъабатийна цхьаболу сахьабаш цуьнан накъан тӀехь иштта бай мугина аьлла, иза дийцина цуьнан тӀехь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен букъа тӀехьа и пайхамар хилар мугӀар иза а дийцина. Цунах лаьцна вайна хезар ду, хатамун нубувва олу цунах. И пайхамар хилар мугӀар дара иза таӀийна. Иза билгало яра, цул вайл хьалха диссина долуш долу Таврата, Инжила, Забура, цу тӀехь йийцина билгало яра иза, тӀаьхьара замангахь, тӀаьххьара вогӀур волуш пайхамар ву, цуьнан букъа тӀехь, тӀаккха мугӀар хир ду аьлла, пайхамар хилар аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь дийцина хила долуш долу, тӀаккха Бухьайрас дийцина долуш долу дийцар, ислам, Салман Фарис дийцина хила долуш долу дийцарш, уьш тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Эца и дин лелош хила болуш болчу нахана царна хууш хилла иза. И мугӀар долуш хила веза и пайхамар. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьллачу хенахь Делан Элчан букъа тӀехь хилла дац иза. Дуьнен чу ваьллачу хенахь Делан Элчан букъа тӀехь хилла дац иза. И маца хилла хьуна аьлча, и дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа кӀез-кӀезиг хуьлуш, кӀез-кӀезиг хуьлуш иштта гучудаьлла иза. И муха мугӀар ду хьуна аьлча, иза вай дӀатухуш долу печать санна мугӀар ца хилла иза. И цхьа лезвий хьаькхна, иза лезвих цхьа шрам муха буьсур бара? Жимма дилха хьа а долуш шрам буьсу цунах, буьсу? Я хьуна цхьа операцин ченахь, дӀатегачу ченахь цхьа шрам буьсу хьуна? Эцу кеппара иштта го, тӀаккха мугӀар хилла иза, и Делан Элча хилар тӀечӀагӀдеш. Вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, букъа тӀехь хӀокху нисса дегӀа агӀора дог хӀокхахь ду, хӀокхахь и дог хилчи, нисса дегӀа агӀор, эцу дега дуьххьал хилла боху и мугӀар, аьрру агӀора. Иштта цхьана сахьабичо, цхьана зудчо дуьйцу: «ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». И шен дейиша ша элча волче йигира боху ша жима йолчу хенахь. ТӀаккха ша элира боху, цо элира боху, хӀара шен вешин йоӀ могуш йоцуш ю хӀара, аьлла, иштта дарба хир дацара те аьлла, ялийна цо иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен коьрта киг хьаькхира хьуна. Делан Элчано шена Деле доӀанаш дира хьуна, цул тӀаьхьа ламаз ийцира цо. Ламаз ма эццинехь, цо ламаз оьцуш хила долуш хи мелира ша. Цул тӀаьхьа цуьнан букъ тӀехьа ша иштта дӀахӀоттийта, букъ тӀехьа нисъелчи, шена гира хьуна цуьнан букъ тӀехьа, и мухӀар гира цуьнан боху, иза кхо-кхо буй, цуьнан хӀоъ муха ду, и санна барамехь, иштта жима хуьлу и хӀоъ, иштта эцу барамехь аьлла, схьадалийна, цуьнан мухӀар гира шена аьлла, дийцина цо. Иштта белхаш хилла вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волчу хенахь, вайн билгалдели, цуьнан дог Дала жима волчу хенахь, 4 шо долчу хенахь, и цуьнан дега чу шайтӀа ца дахийта, иблис ца дахийта, тӀаккха эцу юкъара хӀуъа делахь цхьа Делан къайле ю иза, вайн билггал вай тӀе ца кхуьу, вай теша. И цуьнан чуьра дӀаяьккхина хилар, шозлагӀа иза стигалшка хьалавигале юха и боху, иштта и дог хьа а эцна, юха и цӀандина, Жабраил-малико юха шен метте дӀадиллина хилар, иза билгалдолу вайна. ДӀадуьйцур ду вай. АллахӀа тавфикъ лойла вайна.